Yuh down pon Dutchie Vella, poor mi never want nobody know who mi bloodclaat related to. Yuh gone all di way a movie star bloodclaat island. Yuh understand mi? But yuh nuh stay inna yuh lane. Yuh get mi? But yuh know seh mi a go done. Yuh understand mi? Mi just a tell yuh, mi seh sorry, mi seh mama, mi seh who yuh is, without di picture. Yuh understand mi? Yuh see my sister page and my sister live? Don't come pon it. Please, I'm a beg a yuh. Yuh understand mi? 'Cause mek mi tell yuh something. Yuh a go mek mi roll out mi bloodclaat tongue pon yuh like a red carpet. Yuh understand mi? And mi a go stretch it out like a bloodclaat rope. And mi a go tie yuh up inna a tree like a bloodclaat Tarzan. Yuh understand mi? So mi a go ask yuh again, yeah, nicely and politely, inna di English accent. Yuh understand? I'm a beg a you not to go over there, please and thank you, ma'am. Can you just come back over to England? 'Cause over England I do it. Please and thank you. All right? We'll talk later. Love you, my sister. Bye. Good. Yo, mi nah laugh. A di best. Eh? A di best bloodclaat. No, no, Annie go fi her panty at all. And mi seh she a put on her G-string and stuck it in her good bottom alley. One dead. So di way badge dem deh? Mi don't know how fi do it back, Ali. Mi nuh come over here long. Mi don't even know how fi fix di badge, di bloodclaat. I don't know. Yo, Annie seh, so Annie gone a court? Yeah. What time in England now? About what, 8 o'clock? Oh, di person seh 10 o'clock. And they seh, well, you gone over movie star island. No, no. So she and di person did a cuss over her life? No, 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 over there. Mi just come pon Instagram, see a live come pon here. And it nuh easy at all. It's 9 past 8. Everything seh 9, mi rush program time. After 8, dem seh. And dat mi seh. Can't bother, Annie is the best. Yeah. Can't bother, Annie seh. Don't mek mi put on my G-string. When dem come start up Annie for today, dear God. I don't know why dem trouble Annie. You better leave Anne Marie alone. You hear? I know, mek she go fi her, what she go for? Mi seh, what something she have on her sink? Her dildo. No, it have a name. I, my fucky, fucky friend Ali. Oh God. I'll expose it on live. Annie, Annie, go on. Maurice, stop calling my name. Maurice, Maurice, Maurice. Okay. So, what your name? 9X21, what heap a 22222222. So, yeah. Go on thing there. Go do something, no, whatever. No, no, fi myself. Real General, stop play mi so rough. Stop bloodclaat play mi so rough. Why do your pussy bad just now, you know, man? Yeah, stop play mi. Fucky, fucky, mi nuh like when yuh play mi rough, you know. Why deal with your one pussy weh God give you wicked just now? I mean, I don't really use it like that, you know, him know. Why deal with your little toonie wicked just now, girl? Right now, if him play one more time, what you gonna do? Wah gwaan, good day? But yuh call out Ali government, so she haffi call out back your government. Yeah. When she a call him name? Maurice, mi nuh understand yuh. Mi call yuh last time fi yuh. Mi nuh understand yuh. So if him come call out your government, mek everybody know seh yuh love fuck. So, yeah. But mi a call back out fi him name. Yeah, suppose yuh never want nobody know seh yuh love fuck. Go ahead. She a call back out your bloodclaat government. Right, so her. Suppose she never want nobody know seh she love fuck. Move. Yeah. I call out my friend. Just talk up mi business. Yeah. Just talk bout mi business over here. Yeah, talk bout mi friend whole a business just now. Maurice, move yuh bloodclaat. Yeah, Maurice. A true mi nuh get no fuck it a mad yuh. Maurice, yeah. Maurice, type back now, 'cause mi know yuh nah do nothing. And yuh try don't call my phone. Okay, Maurice. Why as mi come fi come on, these people choose to come over my live with dem bagga bagga? And look how long mi nuh come to live. Right? About 2 weeks, I'd say, a week a odd. Look how long mi nuh come to live. From the last time we up a live in the morning. People dem like post already. Yeah. Yeah. Realize it. Afraid of dem. Mi nuh want afraid of dem. Afraid of dem like a fool. Yeah, mi nuh know nothing bout Alice pussy. Mi know bout my pussy and mi nah fuck. Mi nuh know nothing bout Ali pussy, so mi nuh know if Ali love fuck. 'Cause mi and Ali never meet up nowhere yet. But I don't fuck, yuh know. Mi never meet, mi and Ali never meet up. What's the difference with my pussy? Mi nuh know nothing bout Ali pussy at all. And mi nuh investigate what nobody do with dem pussy. Maurice, what's the difference about? Hey, Maurice? Yuh know nothing bout dat, sir. Mi see yuh inna yuh business. Please. Maurice, what's the difference about? I don't know what about the for the AI. Wait, wait, what's the difference about, Maurice? Him seh mi and him know seh him love fuck. Mi tell him. Yeah. Mi nuh know nothing bout it. Mi never meet. So him nuh live a my yard, so him cyaan know wah gwaan over here. No, mi never meet up nowhere yet. So mi nuh know nothing bout nobody pussy. Mi just know seh mi nah use thing yuh want. I mean, just know seh I want somebody mi a use my own with. Mi not using my own, and mi nah fi ask her if or but. No, mi nah use thing yuh want. Maurice, mi just know seh I want somebody mi a dash my own out to. And when night come, mi nah speak to nobody in here. That's how mi know, true word. Mi nah speak to nobody in here. Dem a walk in straight through the door. Mi nah speak to nobody. Me, I don't do that. I don't worry about people vagina. Mi know mi nah speak to nobody. Mi know who mi speak to and mi time, mi killer and myself. Yeah, right, that's a Swainy. And yuh nah speak to nobody through your window, right? Yeah. And your window high, right, Swainy? Yeah, mi nah speak through my window. That mean yuh nuh need to come in here. The window high, dem haffi can climb. Yeah, and yuh may broke your fucking neck. I'm not think yuh want to do that for me. They can't climb. You know it go. I don't think yuh want to do that for my vagina. They can't climb. You know it go. You know, window a very high, mi a tell yuh. And a easy something fi jump up and come in pon her. Yuh have to have Spider-Man mentality fi come through my window. Yuh want mi have what? Spider-Man mentality. Hey! Yeah, I'm making my chicken back. All right, yuh cook Swainy? Yes, mi a make some chicken back, girl. Mi nuh want no food from over. Yeah, none of dem, mi can't bother. Just dem food. Mi nuh want no outside food. Mi have one dinner. Cause sometimes it nuh mek no sense, yeah, man. So what dem a want Rasta pastor inna Spain wid jerk chicken, and mi tek dem a kill all di jerk chicken, kill a tree. Yuh see mi nuh rascal, what this man? No, just make dem, my stomach kill mi. And I say, oh my God. You know, food dem can't go weh dem can't really cook how mi want cook, cause a nuh my yard. And di place nuh 100, so mi just a go sleep and go. I don't eat Rasta pasta. I need to write Marquis and mek him pick up my bag dem and stuff there. One a di time I could be there fi go hotel fi one night. Do what? Mi deh fi go hotel fi one night, so mi can sleep good, cause pain a kill mi. So yuh nuh go a yuh fucking yard? No, man, cause mi have some party fi do. I must have more di weekend or come so mi can go a di yard. Oh, my place still a barrel so. Cause obviously dem a send go a Jamaica, fucking nuff ass. And who dat? Dem, I good evening, put on di camera run yah so. Obviously di people dem a send dem barrel dem go a Jamaica. Like, seriously. Run yah so. Run yah so, those people. Mi have my two right deh so when mi push out a my room too, cause dem a send off. Mi a tell mi, a one marker mi want. Dem too fucking fast, bro. Maurice, move yuh bloodclaat, who fuck pantry? Mi trying to stop dem fuck wid it, yuh know. I know, mi have two bags, mi have two right yah so, yeah. When mi have to, when mi finish a pack, and dem a go a Jamaica. Like, if yuh see barrel inna di place, I must send, di people dem a send dem barrel go somewhere. I saw dem stay, girl. They are very good. They all over their house. One take picture of one of them over their life. They hide in their house. Instead of in, I look in their mouth, in their house, they hide it. The eye is very good. Right now, mi have two. Now finish tape up di stuff dem. Good. Yeah, yeah, dem eyes very good in their house, mi a tell yuh. So mi nuh tek di stuff dem out a di plastic dem. Mi nuh want dem think dem a go sell some. Mi a tape dem up and put my niece dem name pon it. Cause mi nuh send where I left go give my family dem. Mi send new clothes go give dem. Yeah, right, this so. Yeah, so mi a tape dem up, cause mi have dem inna di bag dem same way weh di clothes dem come. So, try to want dem things. Mi a go through my Snapchat. Yuh remember di top one put on today, dem seh it tight, and dem pull it down, wid di two color? Mi can't find it. Mi mother send go Jamaica, mi can't find it. I put it on through, yuh know, mi a seh, but what di clothes, but mi a put on back pon my door, cause mi nuh inna it no more. Cause she see seh it couldn't fit yuh. Make sure put a lock pon di door, cause mi really actually inna it wid mi. So she seh it couldn't fit yuh, so. It fit mi. It fit mi. She think deh. She send it go Jamaica. Everybody, she, yeah, drink chicken soup.